Merhaba. Bu videomuzda boş bulaşık makinelerinden SMS44D ve çift 0T modelini tanıtmaya çalışacağım. Ürün seri 4 segmentinde A+ enerji tasarruflu bir ürün. Kumanda paneline öncelikle bakalım. Buradan makinemizi açıyoruz. İlk kısa programımız 45 derece ve 44 dakika süren bir program. İkinci kısa programımız ise 65 dereceyi 1 saatte yıkıyor. Ekonomik 50 derecelik programsa 3 saat 30 dakika sürüyor. 70 derecelik yoğun program 2 saat 25 dakika sürüyor. Ek fonksiyonlarda yarım yük seçeneği var. Makinamızı tam doldurmadığımız zaman 2 sepete seyrek yerleştirdiğimizde yarım yükü kullanabiliriz. Burada bu tuşa basınca zamandan da tasarruf yapmış oluyoruz. Süre 2 saat 25 dakikadan 2 saat 6 dakikaya düşüyor. Ekonomik programda ise bu tuşu kullandığımızda 3 saat 30 dakikadan 3 saate düşürmüş oluyoruz süreyi. İkinci fonksiyon ise Hijyen Plus özelliği. Hijyen Plus da son durulama suyunu 65 derecede yaparak bakterileri öldürmek için kullanılabilecek bir fonksiyon. 65 derece biliyorsunuz 55 derecede bakterilerin ölümü gerçekleşiyor ve 65 derecede bunun için yeterli. Bunu kullandığımız zaman sürelerde değişiklikler oluyor. Ekonomik program 3 saat 30 dakikadan 3 saat 45 dakikaya, 70 derecelik yoğun programda 2 saat 25 dakikadan 2 saat 40 dakikaya sürüyor. 40 dakikaya çıkmış oluyor. A+ demiştik. Yıllık enerji tüketimi, enerji etiketine bakalım. Yıllık enerji tüketimi 290 kW, 3360 litre su tüketimi, A yıkama performansı, 12 kişilik yemek takımı alabiliyor ve ses düzeyi de 52 desibel. Şöyle iç dizaynını da bir inceleyelim. Şöyle göstermeye çalışayım. Üst sepet asansörlü, 3 kademeli, yukarıya ya da aşağıya indirebileceğiniz bir sepet dizaynı var. Alt sepeti de şöyle göstermeye çalışayım. Kamerayı alalım. Alt sepette tencereler için şu arka ayaklar yatabiliyor. Şu şekilde şuraları yatırarak tencereleri daha rahat koyabileceğimiz bir alan açmış oluyoruz. Kaşıklığımız burada. Şu şekilde göstereyim. Kaşıklığımız arka ayaklar. İçinde de tuz koyacağımız bölüm. Şu sol taraftaki bölüm tuz. Şu orta bölümde makinenin gider kısmı. Bu kısmı temizlememiz gerekiyor. Belli aralıklarla temizlersek makinemizin performansını arttırmış oluruz. Deterjan çekmecemiz klasik. Şöyle şuraya bastığımız zaman çekmece açılıyor. Buraya tablet ya da sıvı deterjan koyuyoruz. Sıvı deterjan için bir gösterge yapılmış. 15 milim ya da 25 milim. Buraya göre deterjanınızı ayarlayabilirsiniz. Bu bölümde parlatıcı bölümü. Evet. Çelik kazan, çelik dizayn. 10 yıl paslanmazlık garantisi mevcut. Ürünümüz bu şekilde. Ölçüleri de şöyle söyleyelim. Ürün 60 santim genişliğinde, 85 santim yüksekliğinde, tezgah altına koyulabilir. Tezgah altında sığmazsa yükseklikle ilgili üst kapak çıkartılarak yüksekliği 81,5'a düşürüp bu şekilde de tezgah altına kurabilirsiniz. Evet, ürün için anlatılabilecekler bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.